Patu, Sīsū, ho feilaulau. Tamai ā, ko ha siliva pe koula, ʻEiki, ko hota ʻataʻatā. ʻIo, ʻe ngalo nai he hā ʻofa pehē, ʻofa tuʻunga ʻā. Tamai ā, ko ha fanongo talanoa, ko ʻeku lea, ko e aʻusia. Pule mai ke u ʻalu ha feituʻu pē, hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Kehe pē ke ono mai ko ho leʻo. Sīsū, kuo u tukulolo. Lahi e taimi ʻeku fifili pe naʻe tonu koā ʻeku laka. Toki mahino mai ʻoku hala ʻatā, kuo u pehē ni ko ho ʻofa. Ko e hā nai ʻaʻaku ʻe fai, tala ʻe hai ʻe lava ke u fetongi. Tuku ā ke u hiva ki māmani, fakaofo hoʻo kelesi. Sīsū pē ko e māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni. Foki, ʻio ke ke foki, ʻOtua ki langi. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mātā ki ai ʻeloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Folofola himi, kamata ʻaki e Maʻunga Kelesi Makehe, fakamāvae ka mo hotau ʻofaʻanga ni, 596 e himi, 596 ke tau hiva, Sīsū ʻAfeitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. ʻAfe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Seuke ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOku toʻoa pē homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani, ʻo tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Ke tau lotu. Tamai hono ʻikai ʻeʻa, Puʻanga ʻofoʻofa. ʻIo. ʻIlo e ngutu ʻoku lea. ʻIo ʻEiki. Ke tala e langilangi mo e ngeia ho ʻAfio. Fakafetaʻi. ʻOku maluʻia ʻa e ʻAfiona. Moʻoni ia. ʻA e toka, ʻa e Vunivalu ʻi homau lotolotonga. Mālō ʻEiki. Ko Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻEiki. Ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Moʻoni ʻaupito. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ka ko e kahaʻu. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e fakamoʻui ʻo māmani. Moʻoni ʻaupito. Ko e makafākinaʻanga, ko e taulanga ū. Ko ia ʻEiki. Ka ko e ungaʻanga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Moʻoni ia. ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻEiki. ʻOku mau holo ki lalo he houa fakakoloa ko eni. Moʻoni ia. Ko ʻemau mamalu. Moʻoni ʻaupito. Ko e lifusia. ʻIo ʻEiki. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ʻo hēvani. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻI he polopolo tama mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Moʻoni ia. ʻOfa ke tanu homau ʻatā mo e ʻOtua. ʻIo ʻEiki. Kae ʻohake homau laumālie ki he ʻAfiona. ʻOfa mai ʻEiki. ʻOtua ē, mau lotu he houa fakakoloa ko eni. Moʻoni ia. ʻOku fakatahatahaʻi mai kimautolu he faʻē fita. ʻIo ʻEiki. Pea mau ongoʻi ai. Moʻoni ia. ʻA e tā sīpinga naʻe fai he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻAmusia e faʻē ni. Moʻoni ia. ʻOku ʻi ai ha kakai ke nau teʻekihia. Moʻoni ʻaupito. Ka ko e fakamoʻui ʻo māmani. Moʻoni ia. Naʻe hausia. Moʻoni ʻaupito. Naʻe mokosia. ʻIo ʻEiki. Naʻe ʻikai ʻi ai ha taha ke ne teʻekihia. Moʻoni ia. Fakafetaʻi ʻo e laumālie. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e tā sīpinga e faʻē ko eni. Moʻoni ia. Ko e fua fatongia naʻa ne fua pē ke mate. ʻIo ʻEiki. Ko e fakalekesi naʻa ne fai. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku tuku ia mo kimautolu. Moʻoni ia. ʻE ko ha Liahona pe ko ha Kāpasa. ʻIo ʻEiki. Ka ko e melengaʻi tangata. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e tā silisiliʻanga ia pea mei taimi ki ʻitāniti. Moʻoni ia. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu he houa fakakoloa ko eni. Tuku pē ke mau tēkihia ke mau fiefia. Tuku pē ke mau tangi, ko e ʻuhinga ke ongoʻi ki homau loto ʻa e māvae ʻoku fai. Kapau te mau kukuta, ʻe ʻikai ke mau kaungā kau fakataha pea mo e uitou. Ka mau tangi he houa ko eni. Ko ʻemau taʻataʻalo mo ʻemau salute ki he faʻē fita ko eni. Mālō e kau faifekau, kau taki lotu, ongo fāmili, potungāue kotoa pē. Ko ʻenau taʻataʻalo ki he faʻē fita ko eni. Fakafetaʻi ko homau laumālie. ʻOku ne kei tuku pē ha taimi ke mau fai ai ʻa e ngāue. Pea mahuʻinga ia ʻemau moʻui ke mau fai pē ha ʻofa. He ko e meʻa ia naʻe moʻui ʻaki he faʻē fita ko eni. Naʻe taha pē, ko e lotu pē. Ko e meʻa pē naʻe ʻilo ai ʻa ʻene moʻui, ko e lotu pē. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia, kaungā fanongo, naʻe fua e fatongia. Naʻe fua pē ke ʻosi ai ʻene moʻui. Ka fakafetaʻi ko homau laumālie. Monūʻia e uitou. Naʻe ʻi ai ʻa e fita naʻe tuʻu ʻi hono tuʻa. Manumanu melie, pea fotufotu ola e meʻa kotoa pē. Ko e ngāue touʻanga naʻe fai he faʻē ko ē. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e ngalu tuku ē ia. ʻE ʻikai ke mau toe siofia hono fofonga. Ka mau lotu he houa fakakoloa ko eni. Tuku ke taumalingi mai ʻa e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua ki he uitou kae ʻumaʻā e siʻi fānau. ʻOua te nau toe falala ki ha meʻa. Ko ha meʻa te ne fakaʻātungiaʻi ʻa e fononga. Falala pē ki he ʻEiki ko Sīsū. Ko ho tauhi pē ia. Pea heʻikai te ke vaivai. Fakafetaʻi homau laumālie. ʻOku mau ʻi heni pē kimautolu ke mau fakamoʻoni ki he tauhi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke mavivi mautolu ha meʻa. Ka mau kaungā kau fakataha heni mo e ongo fāmili ʻi he fataki ʻa e feilaulau ʻa e malanga tuku ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau salute ia mo ʻemau taʻataʻalo. Fale Haipisikasi, Vaiʻutulupe, Tuʻi Tupou. Toka ai he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e sikavelenga ia ke ne fakatauʻapi ʻa e ngaahi moʻui ʻa kimautolu ko eni ʻoku mau hoko atu ʻa e fononga. Tuku pē ke mau kei kau pē he fataki ʻa e fatongia. He ko e sīpinga naʻa ke tā hoko ia, ko e mōtolo ia ki he moʻui ʻa kimautolu ko eni ʻoku mau kei maʻu ʻa e moʻui. ʻEiki, hanga ʻo fofonga mai. Ko e tāpuekina mai ʻa e ʻaho. ʻOku ke fakatokamelie pea ke langimālie ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē. ʻOku mau mātā ai ʻa e mafi fakatoumafi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻafio homau lotolotonga. ʻOku mau ongoʻi ai ʻoku mau maʻu ivi pea mau maʻu mālohi ʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻo fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Ko e tāpuekina mai ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu, ongo fāmili, Sāpoi, mo kimautolu kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē. Mau hiki ʻa e feilaulau ni hili atu ki he ʻōlita. Feilaulau ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina mai mei. Ko e hā ha ngaahi ngāue fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fai tāpuekina mai kimautolu. Mau kole ngaahi mālohi ni tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame, fakafetaʻi ke lau maʻa kitautolu he houa ko eni ko e 90 ʻo e ngaahi Saame. Saame 90, ʻuluaki ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻE Sihova, ko koe ko homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI he heʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, Tafoki, ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe 1000, mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ki he 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻo ho houhau, ʻo hangē ko ho manavahē ia, ʻoku pehē ho houhau? Ke pehē hoʻo akonakiʻi ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa? Ka ke lolou, koeʻuhi ko hoʻo kau tamaioʻeiki. Ngata ia e ʻuluaki lēsoni. E Saame Fakafetaʻi, veesi 14 ki he 17 e konga. Ke ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nēkeneka ʻi homou ʻaho fui pē. Ke fakafiefia ʻa kimoutolu ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho ne ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ʻa hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa hoʻo ngāue, pea mo hoʻo nāunau ki heʻenau fānau. Pea ke ʻiate kimoutolu ʻa e lelei ʻo Sihova, ko homou ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue ʻa hoʻomou nima kiate kimoutolu. ʻIo, ko e ngāue ʻa hoʻomou nima ke fakamāuʻi ia. ʻĒmeni. Mālō. Hono ua e folofola, ʻa ia ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli naʻe hiki tohi ʻe Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, vahe ʻo 15, ʻa ia te u lau mei hono 20 ʻo tuku ki he 40. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mole. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻa e tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻa e tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻa e fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko mai ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻuʻanga ʻo e pule kotoa pē, ʻoku tuʻuʻanga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Tā kuo fakaanga mo e fili fakamui. ʻA mate he ʻoku lau, naʻa ne tuku ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka kuo ne fakafolofola mai ʻo pehē, kuo tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku mahino ʻoku ʻikai kau ai ʻa ia naʻa ne fai ʻa e tuku ki lalo ʻo e meʻa kotoa pē kiate ia. Ka ʻo ka lava ʻa e tuku ki lalo ʻo e meʻa kotoa pē kiate ia, pea toki tuku ki lalo ʻa e ʻAlo ʻe ia kiate ia naʻa ne fai ʻa e tuku ki lalo ʻo e meʻa kotoa pē kiate ia. Koeʻuhi ke tāfataha e ʻOtua he meʻa kotoa pē. He ka ʻikai, pea ko e hā ʻanautolu ai ʻe fai ʻa e faʻahinga ʻoku papitaiso maʻa e pekia? Kapau ʻoku ʻikai ʻaupito ha fokotuʻu ʻo e pekia, kae ʻumaʻā honau papitaiso maʻanautolu. Pea ko e ʻumaʻā ʻemau nofo ʻi lelenga ʻoku fai ʻi he houa kotoa pē. Ko kita ʻoku te mate hokohoko ʻaho pē. ʻA ka kuo moʻoni pē, hangē ʻoku moʻoni ʻeku polepole ʻia kimoutolu kāinga, ʻa ia ʻoku ou lavaʻi ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Kapau naʻe fakaetangata pē ʻeku tau mo e manu fekai ʻi ʻEfesō, ko e hā hano ʻaonga kiate au, kapau ʻoku ʻikai fokotuʻu ʻa e pekia? ʻE, tau kai mo inu ē, he ʻoku ʻapongipongi ʻetau mate. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu, ʻoku maumauʻi ʻa e ʻulungaanga lelei ʻi he faʻa talanoa kovi. Tuku homou konā, ka mou ʻā hake ʻo anga totonu. Pea ʻoua te mou fai angahala, he ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai hanau momoi ʻilo ki he ʻOtua. ʻOku ou lea pehē ko hoʻomou fakamaaʻi. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ʻoku tō ko ē ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, tala ʻe hai ke tō ʻa e sino ʻo e meʻa te ne hoko ki ai, ka ko ha momoʻi tenga pē, ha uite, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻikai ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Tala ʻe hai, ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe. ʻOku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu. Pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e monumanu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. Ko atu mei he ʻUluaki Kolinitō vahe 15, veesi 41 ki he 58. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga Pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē ʻa e toetuʻu ʻa e pekia, ʻoku tō ko e kakano ʻauha, ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino kakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he tupu fakalangi na. Pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi ʻe he ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, ke tau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he foʻi momeniti, ʻi he foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ke ʻai leva ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia, ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ʻa ho huhuna? ʻE mate, ko fā ʻa ho huhuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, te mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. ʻĒmeni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki. Kae ʻatā mo au ke u fakahoko atu ha kiʻi piokalafi nounou ʻo e pekia ʻi he fakatauloto ʻo Tonga ni. Kimuʻa ia, ko e hingoa ko Penati Moevao Taufoʻou. Ko e tuongaʻane au ʻo e ʻEiki ia. Ko e tuongaʻane au faʻa tala ko ʻoku tala hui mo peka kesi. Meʻa hono kotoa pē. Pea fiefia he ʻaho ko eni ke vahevahe atu ai e moʻui ʻa e kaunanga ni. Mālō. Ko Haipisikesi Vaiutulupe Taufoʻou Tuitupou. Naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 4 ʻo ʻEpeleli 1974. Ko hono hingoa ʻoku totonu ke Haipisikasi. Ka ko e taimi lahi ʻoku ma fakahū ai, tala mai ʻe he kesi kahaʻu, ke ne maʻu mai taha naʻe ʻalu ʻo tohi hono hingoa he hono ʻaho birth certificate. He tonu ke Haipisikasi, ʻa ia ko e kaute kulokula ia ʻi he lea faka-Fisi. Ko Kesi ʻe tupu hake he fānau ʻe toko nima, ʻa ia ko ia lahi taha, pea Hopokeanuku, Siupeli, Kalesita mo Sisitaha ko Paulina. Ka ʻi heʻene kei siʻi pē naʻe siʻi ohi mai ai ʻa Kesi ki hoku kiʻi fāmili, he tangataʻeiki ko Heamasi Koloa pea mo Kelela Taufoʻou, ʻo ne hoko ko hoku tuofefine taha pē tuku hake ʻi Tokomololo. Naʻe siʻi fakakaungātāmaki pē ʻa Haipisikesi ʻi he lautohi ʻo Tokomololo, pea ne ʻosi mei ai, pea ne hoko atu ʻo ako he Kolisi Kuini Sālote. ʻO mālōlō mei ai, pea toki hiki mai ki Nuʻusila ni ʻi he 90 tupu. ʻI he 1996, naʻe takai fala ai ʻa Kesi kia Sioeli Fotofili Tuitupou, ʻaho 30 māhina 3. ʻA ia mita 29 he Sāpate ko eni ka hoko mai, ʻena fāmili. Maʻu ai ʻa e ongo tamaiki, ko Fatongia pea mo Fakalekesi. ʻI he ngaahi vahevahe, ʻoku mou vahevahe kotoa pē he meʻa mo ʻilo ʻa Kesi ʻi he taimi ni. Ka te u vahevahe ʻiate au he meʻa naʻa ku ʻilo ʻaki Hikutupu mo Haipisikesi. Ko e fefine ko eni, moutolu ko eni mou ʻilo ʻa Kesi heʻene kei tupu hake, ko e pahau, naʻe pahauhau, sino lahi, loto lahi, pea ʻikai pē ke toe ʻi ai, naʻe kiʻi ongo kiʻi ilifia ʻa Kesi. He ka tuki ʻa Kesi, ʻoiauē, ko e ongo atu. Pea, ko e taimi lahi, ko e efiafi, ko e fanongo atu ki he tangataʻeiki, Kesi, liliu muʻa. ʻAi ke sai pē kei taimi pē, kei taimi pē. Haʻu tā mai puleako. Haʻu sio mai ka au. Ko taʻahine eni naʻe tuki tokotaha. ʻAlu atu e tangataʻeiki. Fai e meʻa ko e fanongo atu. Haipisikesi, Haipisikesi. Meʻa tatau ai pē. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he meʻa ko eni ʻa e liu moʻui ʻa e tuofefine mo e faifita. Ko e taimi naʻa na hoko atu fakakaungātāmaki he Petani Fellowship, ʻoku fakatokangaʻi ʻaupito ʻa e liliu ʻoku hoko kia Kesi, ʻoku mahuʻinga kiate ia ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku mahuʻinga kiate ia ʻa e ʻofa, mahino kiate ia ʻa e feilaulau. Pea ʻi he taimi kotoa pē, ʻoku ʻikai ke toe fakakehekehe ʻa Kesi, ʻoku hono tauhi vā ʻoku tatau pē ki he taha kotoa pē. Mo e malimali. Ko e taimi ʻoku siʻi faʻa lele ange ai ʻo fakahela ʻi ʻapi, ʻoku fakahelaʻi maʻu pē ia. Ko ʻene meʻa pē ʻoku talanoa maʻu pē ki ai kia kimoutolu kāingalotu Petani. ʻEne ʻofa, ʻene vahevahe. Pea ʻoku ou fiefia lahi ai he kuo u haʻu ʻo aʻusia mai ki heni kuo u sio ʻoku tangi pē mei he pēpē ki he mātuʻa vaivai. Pea ʻoku ou pehē, ʻoku ou fiefia loto pē, pea ʻoku ou pehē monūʻia koe Haipisikesi. Kuo lava lelei ho fatongia. Ko e meʻa ʻe taha naʻe vahevahe mai ki ai Haipisikesi. Ko e ʻuhinga, ko ʻema tangataʻeiki naʻe tō tau pē ʻi he fua kolosi. Ko ʻene fakaʻamu ia, lahi ia ʻaʻana ʻe taha. Ke aʻu ki ha taimi ke ne fai e meʻa tatau pē. Siʻi hiki atu ʻa Kesi ko eni, kuo ne hoko ko e fefine malanga. Ne hoko ko e poupou, ne hoko ko e faʻē, ne hoko ko e poutuliki ki he kāingalotu, pea pehē foki ki he fāmili hono kotoa. Ko e fakaʻosi pē, kimuʻa heʻeku haʻu, ʻoku ou afe atu ʻi malaʻe, ʻoku ou pehē atu ki he ongo mātuʻa, ko Kesi eni kuo siʻi tatau mai. Ka ʻoku ou ʻilo mo fiefia lahi, kuo kau atu ia ke mou fononga moutolu. Ka mau tatau kumi ʻene moʻui he tōnati ko eni. Ka ko ia pē ʻa e vahevahe. Ka pehē ko e kiʻi piokalafi nounou ʻa e taʻahine ko Haipisikasi. Mālō. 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 Ka fotu mai ai koloa. Selusalema fakalahi. Pea toʻotoʻoa ai hoku loto. Pea u taʻelata ki māmani. ʻO tangi hoku laumālie. Ko ʻapi. Ko ʻapi. Taʻahine Haipisikasi. Vaiʻutulupe Tuʻitupou. Kuo ke taʻataʻalo mai. Kae tuku mai ke sālote fakaʻosi. Pea u ʻomi ʻeta fānau. Ke mau fakaʻapaʻapa fakaʻosi kiate koe. Naʻa ke tafulu. Naʻa ke ʻita. Pea mau lau ʻoku ke taʻeʻofa kiate kimautolu. Ka kuo ke hanga ʻo fakaʻā homau mata. Tā ko e leʻo ia ʻo e ʻofa. Fakaafeʻi atu e fānau ʻi ke mou fakamolemole. Ka mou lava mai ki muʻa. Fāmili. Ko e taha eni. Hanga ʻo ʻi ʻofa ai e faʻē ko eni. Haipisikasi ʻoku ke ʻalu. Ka misi koe. Ko e taimi kotoa pē. Ko e taʻe pē mo e fānau. ʻE fai noa koe. Ka ko e ʻaho kuo ke tuku mai e kolosi ke fua. ʻOku fakamālō ai ki he ʻOtua. ʻOku ne ʻomi ha faʻē. Faʻē fita. Faʻē tōnunga. Naʻa ne akoʻi kimautolu. Ke mau tuʻu ʻo fai e ngāue. Pea fai ke lelei taha. Naʻa ne akoʻi kimautolu. ʻA e ngāue, ko e ngāue ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ke sio ai tangata. Haipisikesi, mālō e maʻu ʻaho. Folau fiemālie pē. Ka mau feinga. Mau feinga ke mau muimui ʻi he sīpinga kuo ke tā ke mau muimui ki ai. ʻIkai te u manatu melie he kuo tala he ʻope ʻa e lelei hoʻo ngāue. Ka kuo ke tala pē ʻe koe ʻa hoʻo lelei. Kae tuku pē muʻa ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi kiate koe, he ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻalu na, heʻikai te ke toe foki mai. Mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga, mo ʻemau fakamolemole kiate koe. ʻA e ngaahi tōnounou mo e taʻefanongo naʻa mau fakahoko ʻi he taimi naʻa tau feohi ai. Pea moʻoni ko e feohi naʻe ʻikai ho nge fili e hala fononga. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, he naʻa ke ʻi ai. Pea naʻe ʻikai te ne hanga ʻo tuku kitautolu ke tau tuēnoa. Ka mou meʻa mai ki he ʻekisini ʻa e fānau, te nau fakahoko atu ko ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ia ki he faʻē ko eni. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō. Moʻoni ia. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Moʻoni ia. Fakafetaʻi ʻEiki. Moʻoni ia. Moʻoni ia. Mālō, mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Moʻoni ʻaupito. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻo kola. Fakafetaʻi. Mālō, fakafetaʻi. Mālō. Tatau ka mamahi, tatau ka ongosia. Ia. Nofo masiva, tukuhausia. Ngatu. tokolahi. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻOfa. ʻĒmeni. Kapa mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Tahaʻi ʻOtua. Mālō. Fakatapu atu kia Houʻeiki. Fakatapu atu kia Tamai mo Sapoi, Fale ʻo Matāpule. Mālō. Fakatapu atu ki he fahu ʻoku meʻa. Pehē ʻeku fakatapu ki he faʻē fita ʻoku tokaʻoni ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua ʻi hotau lolotonga. Fakatapu atu ki he ui touka ko e tangataʻeiki faifekau loto fale ʻo e Siasi. Mālō. Pea pehē ki he fānau ʻofeina. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Pea pehē ki he ongo fāmili. Fakatapu atu ki he kāinga pea mo e maheni kotoa pē ʻoku tau kaungā kau ʻi he fakafetaʻi ʻa e ʻahia he mafimafi ʻa e loto fale ʻo e fāmili pea mo e Siasi. Mālō. Kae ʻatā muʻa pea mo e motuʻa ni ke ne fakakakato e fatongia ʻoku ui ki ai, ʻuhinga ko e ʻatanga ʻoku tau ʻi ai ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Fai ʻa e pōpoaki fakamāvae. Mālō. Pea mo e faʻē fita ni. Hono fiu, hono fakangalongaloʻi he loto fale ʻo e fāmili, kae pehē ki he loto fale ʻo e Siasi Pētani Feohi ʻa Kalaisi. Kae tuku mai muʻa ke u fakahoko atu e motuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Lafaele Faʻasolo, ko e tokoni faifekau Mālō. ʻi he loto fale ʻo e Siasi Pētani Feohi ʻa Kalaisi. Ko e lele mai pea mei Vavaʻu. Mālō. Fiefia ke u tau mai ʻa e folofola ke fai ʻaki ha pōpoaki fakamāvae. Kae mai faʻē fita ni, ʻoku hā pē ia ʻi he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sīsū Kalaisi ʻe Mātiu, ʻi he 6 ʻo e vahe pea ko hono 33 ʻo e veesi, ʻoku pehē, ka mou kumi muʻa ki hono puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe ʻoatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Ko e kaveinga ʻoku toʻo mai ʻi he ngaahi fakamaʻunga e folofola he pongipongi ni. ʻOku pehē ko e lotu, ko e tuʻamelie ki ʻitāniti. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Mafimafi ʻi he fakataulama kuo ne fai ʻi he hala fononga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻe tau lave monū ai ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻA pē naʻe fanongo ai mo ongona ai ʻa e talanoa ki he afea he māʻoniʻoni ʻo e loto fale fāmili. Naʻe ongoʻi he motuʻa ni ʻa e faingataʻa, ʻa e taʻefiemāvae, kae fakafetaʻi ko e pule ʻa e ʻOtua ʻoku aoniu pea fakaleveleva. Ka lahi ʻa e talanoa fekauʻaki pea mo e faʻē fita ni, he ko e meʻa naʻe nofo he fakakaukau, ko e taha eni ha vaka uta koloa he siueli ʻo e fefine fita, naʻe toloto monūʻia ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili pea mo e Siasi ʻo Pētani Feohi ʻa Kalaisi. Ko ʻene folofola manako, mei he kamata pē ʻa e Tohi Tapu ki heʻene ʻosi, ka ko e folofola eni naʻa ne faʻa hualela ʻaki heʻene malanga pe ko haʻane lotu. ʻA e tohi ko eni ʻa Mātiu vahe 6, veesi 33. Ko e fakalotolahi ʻa e fefine ko eni, ʻi heʻene kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui, ke ne fakalotolahi ʻaki ʻa koe pea mo au ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ʻa e fakahekeheka ʻa e folau. ʻOku ʻikai ko e Siu ki tuʻa Tonga, ka ko e folau ki ʻitāniti. Mālie ʻa e founga ʻo e fefine ni ʻi he hala fononga ʻo e lotu, ʻo fakatatau pea mo e folofola ʻoku manako ki ai ʻene moʻui ke ne toutou hehaki ki he loto fale ʻo e siasi. Ka ko ʻene lea kotoa pē ia naʻa ne fai, faifekau, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō e lotu. Ko e ʻosi pē ʻa e malanga pe ko ha lotu, lea pē ia ʻa Haipisikesi he mafetaulaki, faifekau, mālō e lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lotu, ko e tuʻamelie ki ʻitāniti. Naʻe hanga ʻe Haipisikesi Vaiutulupe Tuitupou ʻo uta mai ʻa e koloa heʻene moʻui ʻo fokotuʻu he loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. Ongona ngaahi talanoa melie ʻa e fānau ʻo e loto fale ʻapi ko Pētani, ʻenau poto he lautohi faka-Tonga he ngāue ʻa e fefine ko eni. Ko e taha ia e koloa naʻe fakahifo he vaka koloa ʻa e faʻē Fitani, pea mo ʻene mamahiʻi ʻa e fānau ʻo e loto fale ʻo e lotu. Naʻa ne tokonaki pē ʻa e lelei ke fakateunga ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki, ka ko e tumutumu ia ʻene moʻui ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e Tamai ʻOtua heʻene moʻui. Hanga ʻe Haipisikesi he pongipongi ni ʻo fakamahino mai kiate koe pea mo au, ko e kumi ki he māʻoniʻoni fakaʻotua ko e lotu pē. ʻIkai toe ʻi ai ha kī ke kumi ki he māʻoniʻoni fakaʻotua, ka ko e lotu pē pea mo e folofola ke ne hanga ʻo langaki ʻetau moʻui, ke tau maʻu ai ʻa e puleʻanga naʻe fakaʻānaua mo fakaʻamu ki ai ʻa e faʻē Fitani. Naʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa Haipisikesi he taimi naʻa ne kei maʻu ai e moʻui, ʻo hangē ko ʻene faʻa talanoa heʻemau lele atu ʻo Keni ʻi he pekia ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ka ko ʻene fakalotolahi pē ia, faifekau, tuʻu maʻu he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e lea ʻoku ʻikai ke ngalo, pe fakangalongataʻi. ʻEne hangē ha mānava mai ha faʻē totonu, ʻene fakalotolahi mai ki he ngāue, pea ʻoku toki mahino kiate au, ka ko ʻene moʻui ko e lotu pē. ʻOku ʻi ai e fakakaukau e ngaahi talanoa heʻeku fanongo ʻi he manatu melie, pea mo e talanoa, fakatalanoa pea mo e tangataʻeiki faifekau ki he hala fononga e fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Haipisikesi ʻi he nofo ko eni. Naʻa ne hanga ʻo foaki kakato ʻene moʻui ke fakatatau pea mo e kakala hono hingoa ʻa e teuteu ko eni ʻo e vasi he loto fale ʻo e siasi. Taau pē ʻa e faʻē Fita, pea mo e ngaahi talaloto melie ʻoku tau fanongo ʻi he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa mei ai. ʻA e ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa Haipisikesi Tuitupou ʻi he koloa ʻo e nofo ko eni. Hanga ʻe Haipisikesi ʻo fakamoʻoni ʻi he tohi ʻa Hakeai, vahe 2 pea ko hono veesi ko hono 8. Ko Sihova ʻoku ne maʻu ʻa e koula pea mo e siliva. Ko e meʻa naʻe ʻuna loto ki ai ʻene moʻui, heʻikai ke toe maʻu ha koloa ʻo lahi he nofo ko eni, ka ko e koloa kuo foaki ʻe he ʻEiki. ʻOku hanga ʻe heʻene veesi folofola ʻo fakamahino kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni e hala fononga ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te tau unga ki ai, ke fakamaʻunga ki ai ʻetau nofo, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he fakalekesi ʻo fakaʻutahaʻi ʻa e fāmili, ʻa e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ʻene moʻui. ki he lotofale ʻo e fāmili, ʻo e fakatahaʻanga pē pea mo e melino, ko e folofola ʻa e ʻOtua, taumafai ʻene lotu ke moʻoni. Fakaʻosiʻosi ʻa e hala fononga ʻo e moʻui, ʻo manatu ki he ʻaho 9 ʻo Fēpueli, naʻe malanga fakaʻosi ai ʻa Haipisikesi ʻi he lotofale Siasi Pētani Feohi ʻa Kalaisi. Pea ko ʻene kaveinga malanga, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. ʻO fakamahino mai ʻa e meʻa naʻe toka ʻi hono loto, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e leʻo ia naʻe vanavanaiki mei he tuʻunga malanga, ʻa e fakamanatu mai he faʻē Fitani, ko e folofola kuo hoko ʻo kakano ke ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e mālie ne hanga ʻo fufū ʻa e lelei ʻa e ʻOtua ʻi heʻene moʻui, ke ne hanga ʻo fakaeʻa he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke fakapapauʻi kiate koe pea mo au, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga ʻi he moʻui, ka ko e lotu pē. ʻIo, ko ʻene moʻui naʻe tātaaʻi, ko ʻene fakaʻosi ʻaki ʻa e folofola ʻo e ʻaho naʻe mālōlō ai, ʻaho 17, ko e Saame 105. Hanga ai ʻe Falekesi he pongipongi ni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu mo e lau ʻa e fatu Saame, ke tau kumi he māʻoniʻoni fakaʻotua, ʻo tau melinoʻanga, ʻo tau uouangataha, ʻo hanga ʻe Falekesi he pongipongi ni ʻo tala mai kiate kitautolu, tau kumi. Kumi ki he fofonga ʻo Sihova. Ko ʻetau kumi ki he fofonga ʻo Sihova, ko ia te ne hanga ʻo fakafotu e melino he lolotonga e fāmili pea mo e siasi. Ko e lolotonga ʻo Sihova, te ne hanga ʻo takiekina ai kitautolu ke fakaʻānaua ʻene moʻui, ke fakatuʻamelie kotoa pē ʻa e hala fononga ki ʻitāniti. Ke ʻoua naʻa faifai pea tau fakatuʻamelie ki he koloa ʻauha mo ʻosi ʻo e ʻunivēsi, ka tau fakatuʻamelie he ʻitāniti ʻoku teuteu he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e malanga mālie naʻe fai ʻe Haipisikesi Tuitupou ʻi he ʻaho 9 ʻo Fēpueli, he naʻa ne malanga ʻi he ʻipiseli mei he tohi ʻa Kolinitō, ʻa ʻene fakalotolahi ʻi he tui ʻa e Kalisitiane, ʻi he ivi ʻo e māfimafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia te ne hanga ʻo takiekina ʻetau moʻui. Naʻe tukupā pē ʻene moʻui ke moʻui ʻaki ʻa e lotu pea mo e folofola, ke fakamahino ki he fānau ʻa e lea pea mo e akonaki naʻa nau kalo mei ai. ʻAho ni kuo maama ki he fānau, tā ko e akonaki naʻe ʻoange maʻa kinautolu, ko e lelei he lotofale ʻo e fāmili pea mo e lotu. Ko e fua ia ʻa e vaka folau naʻe folau ʻo kumi mei he folofola ʻa e faʻē Fitani, ke haʻu pea mo e folofola, ke foaki he lotofale ʻo e fāmili, ke ne hanga ʻo foaki he lotofale ʻo e siasi. Akoʻi ʻa e moʻui he tōʻonga ʻa e faʻē Fitani, pea u nofo ʻo siofi pe anga fēfē ha tafaʻaki te u leʻei ai ki he hala ʻa e fefine ni. Ka ko hono ʻulungaanga ke akoʻi ai ʻete moʻui. Ka ko e moʻui naʻe nofo ki he folofola. ʻE ʻalu mo e talanoa ke fakaʻosiʻosi ʻa ʻene moʻui, ko e talanoa mālie ia naʻe fai ʻe he husepāniti ka ko e tangataʻeiki faifekau. ʻA e ngāue fakaʻosi ʻa Haipisikesi Tuitupou, ko ʻene hanga ʻo huo ʻa e foʻi hala ki hala puleʻanga honau ʻapi. Tā naʻe ʻosi teuteu pē pea ʻilo pē ʻe Haipisikesi ʻe taliui ia ki he ui ʻa e Māfimafi ʻi he ʻaho ko ia, he ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻa pē ʻa e hala ke maʻa ʻene ʻalu ki he ui ʻa e Tamai. Tā ko ē naʻe ʻosi hanga pē ʻe Haipisikesi ʻo teuteu ʻene hala fononga, kae fakapuliki pē meia kimautolu ʻa ʻene moʻui lotu mo ʻene moʻui falala. ke ne toki hanga fakaʻohovaleʻi kimautolu he ʻaho ni. Ke tau kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻi heʻetau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, te ne toki fakalahi mei he feleoko mohumeʻa ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻinasi ʻo e moʻui, pea mo e hala fononga ʻo e nofo ko eni. ʻA e Visitesi, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate koe ha tōnounou fua fatongia loto fale ʻo e lotu. Ko e tangata pē au. Kae tuku ke toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato ʻi ʻitāniti, he kuo tokaʻone ki ai ʻa hoʻo fakaʻamu pea mo hoʻo fakaʻānaua. Ke pehē he loto fale ʻo e lotu ke hā e fakaʻofoʻofa, pea mo e fua ʻo e Laumālie ʻi he fānau, koeʻuhi ke langilangiʻia tokotaha pē ai ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui ia naʻe nofo ai ʻa Hai Visitesi ʻi he loto fale ʻo e lotu ʻo e Siasi Pētani Feohi ʻa Kalaisi. Ke lelei pē meʻa kotoa. Fai e fatongia, fai ki he lelei taha. Ke ʻoua pē naʻa fatongia he loto fale ʻo e lotu ʻo aʻu ki he ʻekisingi ʻa e fānau, ʻe ʻi ai haʻane kiʻi ʻata ʻe ngalingali ʻikai ke feʻunga pea mo ʻene fakakaukau. Ka ko ʻene moʻui ia, ko e meʻa kotoa pē ke fai, ke langilangiʻia tokotaha pē ai ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui ia ʻoku fakaʻānaua pea mo e fakaʻamu, mo e feinga ʻa e faʻē Fitani, ke ne taʻi ʻa e sīpinga ke ke ako ai pea u ako ai. Ko e fefine naʻe ʻikai ke u mamata ki ai ʻoku ʻi ai ha taimi ʻe ʻita ai, pe leʻo hohaʻa ai. Ko e leʻo pē ʻo e fakafiemālie. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻema feohi, ʻoku teʻeki ai ke u fanongo ki he leʻo ʻo e fefine ko eni ʻoku ne tafuluʻi au. Ko e meʻa pē ʻoku haʻu mei he fefine ko eni ko e faʻē fita fale ʻo e lotu. Faifekau. Tuku ke maʻu. Ia fai e ngāue ʻa e ʻEiki ki he lelei taha. Fakafetaʻi ʻeku moʻui he akonaki ʻa e vaka folau siueli ʻo e faʻē fita, ko ʻene tokonaki, ko e tokonaki pē ʻa e koloa lelei. Ke ʻomai ki he loto fale ʻo e fāmili, ke mou kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene māʻoniʻoni. Ko e melinoʻanga, ko e uouangatahaʻanga ia ʻo e moʻui. Loto fale ʻo e siasi, ko e kumi pē ʻi he folofola. ʻE fai e lotu ke langa hake ai ʻetau moʻui fakalaumālie, ke tala lelei ʻo Sihova. Hala fononga ia ʻo e moʻui, naʻe feʻao pea mo e faʻē Fitani. ʻA e langilangi ʻo e ʻOtua naʻe fotu pē he malimali he fua fatongia, ʻi tuʻa pea mo fale. Pea ʻoku hangē ʻoku fakangalongataʻa ʻa e mateaki ngāue ʻoku te mamata tonu ai he loto fale ʻo e lotu, pea ako ai ʻa e moʻui. Ko e ako laka heʻikai tuku, kae fakafetaʻi ko e koloa folofola ʻoku ne hanga fakatānaki ʻo ʻomai he vaka folau naʻe folau ai he ʻōseni loto he folofola ʻa e ʻOtua ke fakateunga ʻaki e loto fale ʻo e siasi pea mo e fāmili. ʻOku ou salute atu kiate koe, Hai Visitesi Tuitupou, ʻi he pongipongi ni. ʻI he ngāue lavameʻa ʻoku ke fai, ke fai ʻa e ako, mo e tā sīpinga ki he moʻui ʻi he nofo ko eni. ʻĒmeni. Mālō. Folofola himi, ʻetau hiva ai, hono 561 himi. 561. ʻEiki, kuo tō hoʻo ʻofa ki he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona. ʻOua te ke laka ai au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke laka ai au. Angahala fuoloa, kovi ʻi he kovi fau. Tonuhia ʻa e ʻAfiona ka ne fuʻu liʻaki au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke laka ai au. Nima veesi. Ngāue mai siʻi Laumālie ʻo he huini mōmoa. ʻOua naʻa ku mate pē. Kui tuli onganoa. Ngāue mai Laumālie, ngāue mai. Ala mai ni ke u moʻui. ʻEiki ke u hāʻele atu. Poupou ʻeku taʻetui. Pukepuke ke u tuʻu maʻu. Ngāue mai Laumālie. Ngāue mai. Pea ko e kelesi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea Laumālie Māʻoniʻoni, fāmili pea mo e siasi ʻo ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. fakamālō atu, mālō e lava ʻesau malanga. Pea ʻoku ou fakalea ki he kau tangata, ke nau lava mai ki he kau meʻa fakaʻeiki.